Biakä mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 15 kä pay 2 ruɔ̱n 2025. Ɛn lɛr banɛ liŋ ɛ lɛr kɛ kui̱ juath ɛn cual kɛ cholera. Gua̱a̱th mi ca lat ɛn ɣöö cɛ nɛy ti cop kɛ 10 cɛ kɛ näk. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel. Dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ kɔ biɛ jek. Dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ku subscribe kä Nuer Online TV kɔ bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan pay kä la̱ric. Ɛ lɛr bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ jɛn kui̱ juath ɛ ŋäc kɔn ɛ cual kɛ cholera. Cholera ɛ juey mi jiääk ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ wi̱i̱ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä South Sudan cɛ kɛ kɛp. La wä mi ci na rɔ̱diɛn tit, bi juey ɛmɛ bɛ wä nhiam ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn la kɛp ɛ lo̱ la ji̱ mal a näk ɛ kɛ pɛth. Gua̱a̱th dan cɛ ji̱ kɛp thi̱n. Ɛn juey ɛmɛ mi cual kɛ cholera, jɛn jekɛ jekɛ pi̱w, ala mi ca pi̱w ti ka̱n thɔl mi ca kä math, kiɛ ca kuän mi kɛn tuak ca jɛ cam, kä math kɛ jɛ, kä thal kɛ jɛ kɛ jɛn kɛn pi̱w ti kɔn in te juey mɔ tëë rɛydɛ, la na la ka kɛpɛ. Ɛn juey ɛmɛ, juey cual kɛ cholera mɛ, ɛnɔ, rɛy wec kä South Sudan ca la rɔ cɛ nɛy ti cop kɛ 10 cɛ kɛ näk. Ɛnɔ, ɛ report ɛ pay nööŋ ɛn tämɛ, nɛy ti cop 10 näk kä South Sudan. Kɛ nɛy ti jɛn, kɛ nɛy ti 241 ti cɛ kɛp, nɛy ti 241 kɛ nɛy cɛ kɛp, nɛy 10 kɛ nɛy tin kɔn cɛ näk. Ɛn dhɔr tuɔɔk thi̱n kä ruaadɛ, ci South Sudan kɛɛliw. Tuɔɔk rɛy wec kɛl kä ruaadɛ, rɛy wec kä South Sudan, mi cɔal Awerial, Awerial County kä Lake State wec ja̱a̱ni. Nyɛn gua̱thdan näk nɛy cop kɛ 10 thi̱n, kɛ nɛy ti 241 tin kɔn tin cɛ kɛp kɛ jɛn juey ɛmɔ. Cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ kɛp ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɛ. Ban report diɛn ban jɛ lɛn liŋ, kɛ mɛndan kiɛ jueydan mɛn ci na kɛp nyɔk kɛ jɛn cholera nɛmɛ, rɛy wec kä Greater Upper Nile, wa cɛ na kɛp ɛlɔ̱ŋ, banɛ jɛ lɛn liŋ kɛɛl kɛ kɔr gua̱th ɛn bee, ɛn banɛ jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn bia tim mal, bye bye.